Chers fidèles, on est très content d'être arrivé à ce moment-là. Le Tikoun HaBrit, c'est le Tikoun du Yesod, c'est le Tikoun du membre essentiel. Hommes et femmes, d'après le Raavad HaKadosh, doivent faire ces 6 semaines de jeûne et de prière et de bonnes actions. Et comme il y a des gens qui n'arrivent pas à faire ça, ils choisissent des envoyés comme le Rav et on fait Pidione Néfesh, ça s'appelle le Rachat de l'âme. Pendant ces 6 semaines-là, chaque semaine on va réparer une des 6 fautes essentielles qu'il y a sur le membre essentiel et ceux qui vont envoyer leur nom et le Pidione qui est une TSÉDAKA, un don. Rattaché, on prendra leur nom et on fera les prières dans toutes ces 6 semaines et je suis sûr qu'à la sortie de ces 6 semaines-là, le printemps viendra avec de bonnes nouvelles pour tout le monde, de bonnes choses et surtout annuler toutes les barrières qu'il y a entre nous et l'abondance.